Champion Kalarong Bicol 2023. Bagat Dumot. Hi guys, Manila ka ng kontra. Judge number 1, Sir Romeo Ibanez. Judge number 2, Sir Edgar Mas. And our judge number 3, Sir Anthony Arcelo. And the third man in the ring. Marlon. Mawari gini. Para raketas na? Sir, 3 minutes. Again, this is under the Bantam Flyweight category. Gang, dago na kay tikaw. Masig may ana na karon. Uy ba man karon sa uy, kamo ba? Imo na anak ka, awdi ka. Banang-gala pa yan. Nice. Nagawa kami. Nice. Hindi nakapatala. Hindi yan naglawas. Kaya kanitiyan. Tundok iya. Ito. Ingat. Nagawa ba to? Matumaan lang sulit. Sa duha gani dugo, sa duha dugo. Nice one. Ah, ni ngorong pagid siya. Ate ni. Uy. Labay na. Mahigit mo ba? Mahigit mo. Nice one. Nice one dong, palo api wala to. Api wala to. Mali pala ko mo na. Tis. Counter. Oy, ulo. Wala. Go. Wag mo igo gila. Siya igo po to, kayang pod. Liver ka? Berhando. Nice one. Mumbai pa. Let's go. Hi. This is wrong. Thank you. Ini piyong eh. Piyong ganador na guna. Boom! Nice one. Nice, atrang tayo.
Oh, lapos na to dungo. Ay, Nice one. Pag-imbuhin na sa bola to. Counter to. Para ni Nung. Imo na. Kapag na. Suwa nga pagkal. amak na. Stick yan. Masud mo pa rin. Nice. Ganador na gura. Oh, sa? Pag-imbuhin sa bola to. Buhin na mo to. Wala di may go man mo dili. Mo nilabyog sa wala. Yan, oh. Buhin. Oh, Taste. alapod. Kulang ka pero sa counter. Imbuhin na siya ato. Ingat to, isa pa to. Yan. Oh. Ano mo pa putol? Ako muna niya wala. Sige. Boom! Ah, isa pa. Taas. Sa pang chicken joy. Hindi na mo kuan. Boom. Sa pang chicken joy. Boom! Boom! Sa pang chicken joy. Kain ko bito. Ganador na. Boom! Istes na kinahanglan ko. Kasog kayo eh. Muhawan sa marlon. Uy, lawagin mo ito. Boom! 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 Patay ka. Kura lugan. Perahe. Hindi ko. Mangikap na siro. Taas. Wala na ko ano? Patay na. Maluoy marlon. Sige, taas kamot lang. Gahe ka na tambahan. Sulit di ko marlon. Boom! Ay, sama ka! Time. Third and final round. Yung pagbabain niya yung pagkuanod. Hindi lang ngayon ang iskartinan niya. Turo! Sige! Stress nila coach. Kung nag-select-select yan, Ikaw gitu. okay lang! Okay! Sige dong! Wala pa mo buhi sa rin wala. Yan. Sige dong! Sige! Boom! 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 Sige! Sige! Ingat! Boom! Nice! Wala! Block! Sige! Daw, siya ba na? Puntos mo na dyan. Break! Break! Sige! Sige! Uy, na wala daw. Boom! Na! Sige! Counter! Nawa. Ito, wala na lang. Grab, grab, boom! Boom! May lang. Boom! Bam, briga. Ulo, klaro, kaya.
Oh, sus! Tatlo yung rata. Boom! Yan. Gitu. Bus dong, bus. Oh, kecilan. Kecilan. Sige, boy na.